Kemudian ambil posisi Pijit Bodo Putra ambil posisi langsung. Ada lagi yang datang dia. Reja untuk epic semua aja. Reja untuk epic semua. Kalau udah naikkan pintunya biar petugas gerbang tak naikkan aja langsung. Terakhir lah. Baru masuk? Enggak. Baru satu lap dia. Ini nomor satu ya. Oh, ini. Wah. Iya, ini nomor satunya. Mantap. Ya, nggak nampak lah. Kan kali terakhir.